写真を撮影してました。動画だと思って撮影してたつもりが、一応完成しました。具だくさん味噌チャーシュー北海道ラーメンです。どうもめっちゃうまそうでしょ。チャーシューも4枚入り、もやしもたくさん、ラーメンもギリギリ伸びてません。最高ですよ。いただきます。もやしは中に入れて汁につけないと硬いもやしですね。完全に下のもやしとかめっちゃうまそうですよ。バターの味が効いてきましたね。下にバターを忍び込ませたんですけど、いい感じにバターの味が効いてきます。めっちゃうまい。チャーシュー、うまい。すごいうまい。すっごい近くにこといちゃんが食べたいのかな。やっぱり札幌一番味噌ラーメンめっちゃうまいです。ごちそうさまでした。いやー楽しみ。引きたての匂い、これ最高。I am listening, sweat rolls, girl, you're glistening. Slow mo, pull me into the light, the light. There are people watching us, wishing they were obvious. Instead of giving in to the fright, the fright.いただきます。深いね、味が深い。We can feel the flow underneath our feet. I am listening. We can feel the flow underneath our feet. You are glistening. We can feel the flow underneath our feet. I am listening. We can feel the flow.